Koto mabbicara hakikat, tassiddie tau narekko lisui lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, hanya usianya yang ditutup oleh Allah. Makanya, yako mate tau itu makkedami tutup usia. Nasaba salah satu kelebihan kita umat Rasulullah, rigau engkana decengnge iya engkae pura ipakengka sibawa deceng engkae napakengka wija-wijae makkotoparo pemeng keluargae, ri wettu lisunna lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala tassiddie tau, itu masih terus didapatkan oleh almarhum atau almarhumah. Alena almarhumah makkedami lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Usianya tidak mungkin ditambah. Tapi amal kebaikanna de nappettu. Nasaba engka yaseng amal jariah, engka to yaseng syafaat pahala. Iyako amal jariah berarti amala madeceng pura ipakengka riolo de napatollisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, berupa sedekah. Yang kedua, ada amal syafaat. Pulukko wija-wija. Narekko makkibua ideceng wija-wijatta, mallolongeng matteru tomatoanna. Iyanatu ampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berwasiat, makkeda, "Siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka." Jadi sitongenna iyatu wija-wijae mancaji syafaat. Namo de nassumbangengngi tomatoanna, narekko massumbangngi anak-anak, maka orang tua tetap dapatkan kebaikan dari kebaikan yang dikerjakan oleh anaknya. Jadi, iyako engka wija-wija makkibua deceng, tette tomatoanna mallolongeng. Tapi pahala nalolongengngi tomatoanna sebenarnya adalah bonus. Makanya disebut dengan syafaat pahala. Narimakkuannanaro, alena almarhumah pasti dua tellu deceng nasalai ri wettu tuona ri lino. Iyaro tassiddie tau, Pak, de gaga tau de nasalai rampe-rampe madeceng. De to gaga tau de nasalai amala madeceng. Naiyakia upasengngi lokko wija-wijanna, keluarga yang ditinggalkan, makkeda namo maniha maega amala madeceng pura napigau alena almarhumah, naiyakia tetap kita berusaha untuk makkibuarengngi deceng. Iyako massumbangi idi anakna, tapasiaccorengngi untuk tomatoatta. De to tu namarigaga iniakeng. Namo 10 mi sebbu dia sumbangeng iniakeng, diikutkan saja. Makkeda 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namo de niteppu asenna tauwe ko yassumbangeng. Nasaba yang paling pokok dalam agama itu hanya niat. Yang penting purani iniakeng, maka itu sudah sampai. Iya. Makanya Imam Nawawi Ad-Dimasyqi menulis salah satu kitab hadis yang disebut dengan Arba'in Nawawi, itu 40 hadis. Makanya disebut hadis Arba'in. Tapi hadis pertama yang dia tulis itu adalah hadis tentang niat. Magi na tentang niat, nasaba memang sininna pakkasiwiangnge okko maneng memeng tiro monro sandaranna. Okko mi niat e monro. Meki lolongeng pahala mannennungeng, meki lolongeng pahala yang mungkin tidak pernah terputus, itu hanya di niat. Makanya niat pokok ri lalenna siddie pakkasiwiang. Tapi upasengngi makkeda, namo maniha maga eganna amala pura ipigau, tette'i dua mi maladde iharapkan. Nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Tette iyaro dua. Nasaba iyako maddekeng amala i tauwe, Pak, Bu, de namungkin genna. De namungkin genna. Ko ibandingi sibawa pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyaro maladde iharapkan nomoro siddi pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, syafaat. Iyaro yasengnge syafaat, de nasirupa. Engka syafaat pole okko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka to syafaat weddingngi lolongeng pole okko anak makkunraie, engka to syafaat karena ulama, tau panrita. Engka to syafaat karena Al-Quran. Jadi, iyatu korangnge wedding mabbere syafaat. Anak-anak pakkapala korang wedding mabbere syafaat. Ulama waliullah, tau panrita, wedding mabbere syafaat. Makanya ulama-ulama kita, iyaro tau panritata riolo, Itu kita banyak mengikut ke dia. Nasaba magai, sebenarnya dia bisa memberi syafaat. Idi mancaji murid-muridna. Pada gurutta banyak di Sidrap. Mega. Sulawesi Selatan bahkan banyak. Wedding kita mengambil berkahnya, istilahnya untuk mengambil syafaat para ulama. Jadi guru kepada muridnya. Kemudian, iyaro allalengengnge ri laleng kuburu sebenarnya adalah tempat penantian, onrong mattajeng. Tapi engka tau lolongeng memang paccalla ri laleng kuburu, engka to tau de nalolongeng. Nasaba ipassalama'i. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mewasiatkan satu surah yang tidak boleh ditinggalkan. Narekko to melo malai keutamaanna, aja tasalai membaca Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Karena surah ini disebut dengan surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi, ya, ko naamalkan itu, ya, surah cukup dibaca sekali saja sehari semalam. Tasapparengngi onrong, walaupun engka dua tellu tau panrita pahakiki nakkelorengngi ibaca sebelum tama sempajang loro. Jadi, Suratul Mulk ini dianjurkan para ulama-ulama hakikat, makkeda wettunna ibaca, aja naloro lettu assara, tapi imonrinna assara lettu sebelum loro. Itu dianjurkan kalau Suratul Mulk. Jadi, di mani sapparengngi wettu, puraga assara, puraga mangaribi, puraga issa, tengnga benniga, sebelum subuh, atau pura massempajang subuh, atau sesudah sholat duha, yang penting bukan sebelum, sesudah duhur sampai asar. Ulama hakikat. Tapi kalau ulama-ulama hikmah tidak, silahkan baca kapanpun ada waktunya. Biasa lau wakkutanang ko gurutta, makkeda magi na engka penentuan waktu membaca surah ini, makkeda aja mubaca ko loroi sibawa lettu assara. Sebenarnya ulama kita ada beberapa alasan. Nomor sidi engka makkeda, sitongenna imonrinna loro lettu assara wettu istirahat. Di situ kita bisa tidur. Itu disunnahkan. Iyami ko engka wettutta baca de namarigaga. Kemudian yang kedua, rata-rata tanda-tanda kematian itu datang sesudah asar. Iya. Jadi iya tu apoleangenna tanra-tanra mateangengnge biasa pura assara. Makanya ko engka tau biasa menjalani proses menuju kematian, itu diperiksa sesudah asar. Imonrinna memang tau tu assara diperhatikan. Itu kemudian juga sebelum subuh. Biasa sebelum subuh, tapi kebanyakan itu pura assara. Imonrinna assara lettu menjelang masuknya waktu maghrib. Di situ tandanya akan muncul. Nasaba magai, ulama itu sudah memperhatikan. Ada beberapa penelitian-penelitian ulama terkait keadaan. Jadi, engka meto tu tau panrita malai sarah, perhatikan anu makkuero. Kemudian, makkedaka onna, de namungkin genna ko tania pammase siba syafaat. Narimakkuannanaro, upasengngi lokko wija-wijanna, aja tappettu untuk tambaiyangngi amala madecenna tomatoatta. Bisa kita narekko dia menjadi donatur di satu tempat, tetap dilanjutkan. Iya, tetap tapatterru iyaro. Bikinkan wakaf. Karena satu-satunya ibadah yang paling istilahnya maladde naporio rennu tauwe narekko ipigau'i, iyanaritu passidekka yang berupa amal jariah. Nasaba degaga amala yang bisa kita ambil sepanjang masa itu kecuali amal jariah. Jadi, iyako umuru kan terbatas, iyako sempajang terbatas. Iyako massempajangngi makkeda 1000 rakang, de namungkin tattamba ko mateki. Tidak ada jalan. Iyana mate tauwe stop. Magalaki mappuasa, namo maga galakta mappuasa, namo sossoki mappuasa, iyako mate, de namungkin tattamba puasata. Pasti itu stop. Makkotoro pe mabbaca Korangnge. Namo maga galakna mangaji te, iyako mate itu stop. Tapi passidekkae, salama pura nabbere napakkeguna te ko decengnge, salama namanfaatkan tau itu passidekkana, de nappettu lari amalakna, kama pilino nappa paja. Makanya ko memang bilang istilahnya keutamaan tauwe, itulah sehingga kenapa orang yang meninggal, magi ero tau matewe, bikene engka wettu yalengngi rewe cinampa lokko lino, degaga melo napigau kecuali massidekka. Hanya karena memang itu, pahala sedekah itu tidak pernah terputus sampai dunia kiamat. Iyanatu iya ampai maderri upau, Pak, Bu. Makkeda aja na ciddi onrong tonroi massidekka. Buka jalan. Aja na sirupa. Makkeda masigi bawang, aja. Makkeda pesantren bawang, aja. Dimasukkan di segala lini. Supaya magai. Mega aga-aga wedding tonroi malolongeng. Iya ko masigi, naruttung ite masigi, selesai. Jadi itu yang sebenarnya yang penting. Bettuangenna usahakan tatalai asetta. Nasaba iyami tu tauwe, Pak, Bu, nawedding yangga tau kanja narekko engka rampe-rampe madecenna ri padanna rupa tau. Kega yaseng rampe-rampe madeceng, ada jasanya. Nasaba manusia itu dinilai karena jasa, bukan karena harta. Namo 10 miliar dita, palingan makkedami te tau macecceng. Iya. 20 miliar dita ko bangnge, de nakagum tauwe. Makkedami ro te tau sogi. Tapi de nakkeda tau kanja. Makkedami tau sogi. Tapi namo 500 mi sebbu dita, narekko engka tassidekkang ko padatta rupa tau, pasti makkeda tauwe tau kanja. Padahal de nasiaga dita. Maga itu karena jasa, bukan karena harta. Wanita WTS yang masuk surga itu karena hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan. Aja tita iyaro makkeda sepatunna napake sero iwae nappa napinungeng asue. Tapi aganna, sepatunya itu yang menjadikan jasa bahwa dia memanfaatkan barangnya untuk menolong makhluk Allah. Iyaro nassabari nia masih ko Puang Allah Ta'ala. Tania amalakna ireke, Pak. Apa iya ko amalak, de namungkin genna. Karena dosanya. Tapi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, apa napakkegunai ala nappunnaiye untuk tulungi makhlukna Puang Allah Ta'ala. Makitu sitongenna. Jadi makanya manusia itu istimewa hanya karena jasa, bukan karena harta. Nappa nia ko meki yaseng tau kanja abassa bawanni. Iya ko passempajang ite palingan makkedami te tau mateppe. Palingan makkedami tau mateppe. Iya ko passempajang na masekke, palingan makkeda passempajang tu tapi sekke pa. Ya makko tu. Tapi iya ko mabessai tauwe, pasti yaseng tau kanja. Iya tona mega namanfaatkan tauwe. Makanya makkeda to panrita, iya ko meko ipatedde jamu ko padammu rupa tau, abessa bawang. Karena iya tu tau mabessa tette tedde jana. Nasampo jana tu. Makanya ko engka tau papparema 10 taung, siminggu mi toli massidekka iya tu, tappa makkeda maneng tu bali bolana tau kanja, padahal 10 taung lao sala. Iya, kenapa? Karena memang sedekah itu menutupi keburukan seseorang. Yang kedua, memang hadisna Nabitta, hanya sedekah yang bisa memadamkan murka Allah. Makanya upasengi aja tapappettui. Sebenarnya kan ada iyaridi tau panrita berdasarkan hadis memang, tapi nakibuarengi cara, termasuk sedekah subuh, termasuk berkah Jumat. Itu kan nakibuarengi cara. Apalagi makkokkoe kan sudah muncul banyak. Mungkin Islamic Center sudah jalan, ada beberapa masjid. Cuma saya kadang juga berpikir, makkeda mestinya sedekah subuh itu jangan gratis. Oh iya, bagi saya pribadi, jangan gratis. Mungkin harganya 10.000, kita jual 2.000 rupiah. Ibalui 2.000, tania ellinna. Tapi ero 2.000 itu deni balu sitongenna. Laiaja mi tauwe massidekka to. Iya. Jadi ya kongka 100 pake, ibalu 2.000 rupiah, tassiddi pake 2.000. Supaya iyaro ellinna matu, yalliang sianre, kemudian dipakai sedekah subuh. Itu bergulir. 5 taung mi tapajokka bisa sampai 5.000 paket. Karena selalu bertambah. Tapi ya ko gratis si matteru, dega tambahanna. Iya. Mesti itu dipikirkan. Jaji 2.000 rupiah nelli tauwe sitongenna de nelliwi. Massumba tomi, massidekka subuh tomi. Cuma iya ko yangkai makkoro weddingngi bertambah passidekka. Jadi aja na idi bang makkibua deceng, laiaja i tauwe makkibua deceng. Walaupun bukan harganya, nasaba memang deni balu. Ajaklah orang untuk melakukan kebaikan. Jadi aja na idi bang melo salama. Makkiro. Makanya mestinya itu dinilai. Ko 1.000 mi rupiah tanilaiangi. 1.000 rupiah. Sekarang kan ada warung dibuka serba 2.000. Sebenarnya sedekah subuh bisa dikasih begitu. Buka serba 2.000 dengan warung serba 2.000, 2.000 ellinna. Padahal sebenarnya itu sedekah subuh. Nelli tauwe, digulir lagi, dibelikan, dibelikan. Itu sitaummi, bahkan 5 tahun itu, bisa wedding sininna tau Pangkajene tapanre maneng. Itu bisa jalan. Dan itu orang tidak pikirkan, Pak. Itulah sistem yang dilakukan oleh Yahudi untuk menggerogoti ekonomi yang orang tidak paham. Ini makanya upasangi, sebenarnya Islam ini punya senjata. Meloki bergerak untuk melakukan kebaikan. Kemudian wasiatkangi, pasti ada kekurangan beliau selama hidupnya, pasti engka. Degaga tau degaga kekuranganna. Tapi upasangi makkeda Iyaro sitongenna kekuranganna tassiddie tau itu kontrol untuk kita. Apa de tu gaga tau makanja tongeng, de gaga. Pasti engka kekurangatta. Aja takkeda namo ustaz, namo ustaz makoto. Iya, pasti ada kekurangannya. Nasaba memang di antara kita itu masing-masing ada kelebihan. Masing-masing juga ada kekurangan. Engka tau, Pak, ya ko sempajang sunna rajin. Mungkin tidak alpa, tahajudnya full, duhanya setiap pagi. Pokoknya ya sempajang sunna na suku-suku. Tapi aku disuruh mappuasa baki tengah. Engka. Engka to tau puasa sunna na lengkap Senin Kamisnya, bahkan biasa dia tambah. Tapi baki tengah massempajang sunna. Engka to tau de najampangi massempajang sunna. De to najampangi mappuasa sunna, tapi tidak pernah lepas membaca Al-Quran, biasa tassiddi geso, taddua geso, siesso siwenni. Dapat temma. Semua orang punya kelebihan begitu. Jadi aja tacapai pada tarupa tau. Nabi sudah mengatakan, setiap hamba-hamba Allah ada yang diberikan keistimewaan untuk melakukan satu amalia dan nanti kala itu yang dipakai untuk menghadap kepada Allah. Jadi agi-agi takkappo iyanaro tapannennungeng. Iya, iya ko mabbaca Quran mi bawang, iyanaro tapannennungeng. Tapannennungeng iyaro. Insya Allah itu kala yang menjadi lete syafaat untuk idi. Iya ko puasa sunnah, insya Allah puasa sunnata. Makanya setiap jalur masuk ke surga itu ada dibuka. Untuk duha ada. Makanya disebut babu duha ko. Pintu surga itu ada satu pintunya namanya babu duha, padahal sempajang sunnah nih. Tadinya sempajang perlu. Dalam hadis qudsi itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk surga melalui babu duha." Berarti ko meki tama suruga namo sempajang sunnah duha mi to. Makanya bagi yang rajin sholat sunat itu sudah dijanjikan. Untuk puasa itu juga ada. Termasuk saumin ayamil bid. Puasa 3 hari setiap bulan. Makkedaki di puasa putih. Magi niaseng puasa putih nasaba gara-gara Nabi Adam. Wettunna yaddempereng lokko lino, mabolong maneng watakkalena. Mappuasai siesso sepertiga badannya putih. Mappuasai duangngesso dua pertiga badannya putih. Mappuasai tellungngesso seluruh badannya menjadi putih. Makanya disebut puasa putih. Itu puasana Nabi Adam, puasa pengampunan dosa. Nasaba atassalanna Nabi Adam, nassabari napuasa tellungngesso, namapaccing atakkalena pole ri sininna dosae, mapute alelena, itu simbol kesucian. Makanya makkedai Nabitta, nigi-nigi jamai ya puasae tellungngesso, pada ko mappuasai siuleng bujuru. Kan begitu, padahal 3 hari nih. Itu 13, 14, 15 ompona ulengnge. Jadi iya tu idi, Pak, Bu, kegi-kegi tola. Jadi engka puasa memang memiliki keistimewaan tertentu. Ya ko tulle jamai dia mappuasa, ko de tulle, angaji toni ha. Ada waktu membaca Al-Quran itu sangat bagus. Itu menjelang pagi. Sesudah sholat subuh, angaji-ngaji ki oko tu. Makanja aja tasalai masigi e ko de na masiang. Sebenarnya itu kuncinya. Apalagi ko tau massappa-sappa dalle. Makkeda tu tomatoatta riolo aja musalai masigi e ko pusa mopo. Bettuanganna iya ko mapettang mopi, depa napita tanae, aja murewa. Ulama hikmah mengambil kaidah. Aja mu majjama narekko menre'ni manu'e. Iya pa muappammula jama-jamang narekko noi manu'e. Kan begitu? Masiappi tu nappa no manu'e. Depa namapettang nenre manu'e maccekkeng. Kenapa? Karena sebenarnya ayam itu bisa melihat malaikat. Makanya tu manu'e moni sekitar jam 11, jam 11.30, atau jam 12.30. Itu sepertiga malam. Itu malaikat yang sepertiga malam itu turun. Yang kedua menjelang subuh. Itu malaikat penjaga siang. Itu turun. Makanya malaikat itu melihat, dilihat oleh ayam. Makanya tu manu'e ko moni wi tanra iya tu. Bahwa di situ malaikat sudah mulai turun. Makanya itu manu'e de tu nasembarang, tapi ayam jantan. Tania manu bira. Manu bira tu manu main matello. Ulama dari dulu pakai standar itu karena memang Rasulullah mengatakan, ketika engkau mendengarkan ayam jantan berbunyi, berkokok, maka berdoalah karena sesungguhnya ayam itu bisa melihat malaikat. Makkiro. Jadi ya ko moni manu itu kita diminta berdoa karena dia bisa melihat malaikat. Kemudian yang ketiga, saya juga wasiatkan orang yang meninggal itu, Pak Bu, itu tembus pandangannya. Tembus tu pakkitanna tau mate. Di alam kubur itu bisa melihat ke dunia. Tasakamai makkeda de nakita. Justru Gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu menafsirkan satu hadis Rasulullah dari Ibnu Mas'ud ketika Rasulullah mengatakan bahwa ada orang-orang yang meninggal itu di dalam kuburnya menangis. Okki laleng kuburu'na ero tau matewe terri, nasaba nitai wija-wijanna de nasempajang okko lino. Makanya iyaro Nabitta, Nabitta malai akkalebarakeng, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amatengengnge. Kenapa dia pakai tidur dengan mati? Istilahnya maki, saya pernah mengkaji ini, aga bedana tinroe sibawa amatengengnge? Sebenarnya sama. Makanya makkedaki iyatu tinroe amatengeng biccu. Tidur itu, makanya annaumu akhul maut. Iyatu tinroe massilessureng sibawa amatengengnge. Nomoro siddi, iyatu tau matinroe ko katulu-tului ka makkita. Dan itu tembus. Bisa melihat sampai ke Jakarta. Bisa melihat dirinya ke Makassar. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Makassar, naita alena lao Surabaya, kemuli keliling. Padahal kalau dia tidur mungkin hanya sekitar setengah jam. Engkami sitengnga jam matinro, tapi pole Jakarta malo lisu. Dan dia melihat, padahal matanya tertutup. Rasulullah ingin mengajarkan kepada kita, makkeda engka tu pakkita de napake mataulu. Yang bisa tembus, baik orang hidup maupun orang meninggal. Tau tuwe lagi narekko matinroi itu tembus penglihatannya, apalagi tau matewe. Cuma tanniami mata lahiranna napake makkita, tapi dia melihat dengan mata ruhnya. Iyanatu ampai Nabitta, pakkitanna, parengkalinganna tau matewe itu sama, bahkan lebih tajam dibanding orang hidup. Makanya Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng. Nabere sellenna de namaladde, makkedami, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Iya ko melo iperhitungkan, orang yang ada di ujung kuburan itu tidak mungkin mendengar. Nasaba madodomi saddanna. Makanya Umar itu kan orang yang akalnya kuat dalam beragama. Makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Nasaba iyaro Nabitta madodo batena mabbere selleng, de naladdai. Namangka mabela kiburu. Iyami ko bunga tamai Nabitta nabbere selleng, makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makanya Umar, kita sama dengan Umar, makkutani Umar kada, "Nangkalinga gaje?" Aga nasa Nabitta, "Eh Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuwe. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya."